Bamenyi be county ya Kisii babere bakuboriwa wesokya eriokori kwerikia asomuroberi obwokonyora obwenya bwabusa ensemo ya NHIF eriokonyora obwenya ase obwororo niga kwanirwe nomo esi obwobochenu ase county ya Kisii Gladys Aminga oyote babuna omuroberi oyo ni gorachikokonya ase ubonge oseni gorachikokonya abange asokonyora obwenya ase obwororo na kuboria abananchi wesokya eriokwerikya omuriketo Josephat Hamisi na roboti urwaso bwikirano abamenyi be county ya Kisii nigo bono baburiwe banyara ko bakwerikeno muroberi NHIF linde banyara ko bakonyora obubweni bwa bene ayangolingana no chief officer se wizara yobochenu me county ya Kisii Gladys Aminga bate yabantu baito bonsi tuto esimomberete Kisii county ngima mwensipi ebeka se NHIF nalimo okonya kama gukwera nyumba ekiara NHIF ge okonya kwarwali gusanya gitari nenya gitari yeito Kisii general ige kurwali buyabono igona modanya kwanda chi private kogo senya gitari go konya kabwango konya orete ngano bwato bokong orachi obischito na batokonya ko batoko bakonya wakishanga mwanyodra matibabu ya serikali kuneta keire na ndimo kurwali kubwango Gladys Aminga niga yakwana ya asikonyoro kyabo morenda asanyara ko bagutarira engeyemo negokonya omongino nyale ko bakurwarira nyomba se myeke menge linda gende anyore obubwenya asenya gitari ya Kisii level 6 tuaminyokire gocha mono on behalf ye governor yeito Simbarati tocha gokonya omuriro oyo ori bomurenda orwarite mono nyomba otanyare kwenyara omuriro yakuru cross kwamboka kimonwa orarwarire myaka 3 lakini okoranga lero gabo murwire mono antari kunyara kwenyara wikanya gitari twaranga tigatoche gavana yite ateba tigatoche tumurusi nyomba elitunyare komokonya ajigokonywa chenero yitunya gitari Aminga boigo nigenekeirie abamenyi be county ya Kisii bune serikali yomosike Simbarati nejikobaterana amona barai ao eliokwenekia buna ekerengo kyobachunu me county yo yanyale kobage kobekia nande sinya gitari yetoko batai Kisii county twensipin tuna omweshimi woito Ombati ne gavana yeito Simbarati goture tayare kokonye serikali ya Kisii county esabarire bonspise bachandegete elibanyare gokonyora uko bweni kubwango na gokonyeka ine are manifest nene yo mugavana yeito Simbarati kuhakikisha ngabarire bondi bonsi bare ase Kisii county ngima kokonyekare bare aseke bwango na konyora amatibabu bwango nonyera bo omwe MC we wodi ya bomorenda John Ombati ndiga burire butenere be county ya Kisii ise mugavana Simbarati bunyara ko bokwenekya ngabwanyare ko bokwena na obukonyi bwa bene uchia sengeyo aneno mongno yumuroire elinda nyara ko bakonyora obubweni obya chief officer health aye amono mo minister we health kamoranje umongino manyanga nyomba tuamorusiri nyomba genda muimokia tu at least mokoranga bosongo ikere stu ikire level 6 yaito tokonyara asimu ikire morenga mwaengeiru wake jenare ko basaba muimokia tu omongino momo transfer kekimano wanyengo chinarovi nyagitali njiro wanchingwangu sana ali narovi chia kansa nonyena bo Ombati niko boigo abolirie amasikania nyara ko bakwegwa omosike Simbarati na boigo komwakira ngambi ya mono ase gitambukiro kya bwango anyara ko bagakwira litikolia lero iriyo kweneke ngonyara ko bakwena no bokonyi gocha sengeyo jenaro tigaba none ngambi ya mono gabana sega singe yagwa kole kwa temire bwango sana egali yaikire omango sabanga nyasaye tigago siseni nanda banchali totwara masikani ntwarenge kwa kale simi omunyore gaba no gotumega ali mugambe nera tumega ali ngeje lakini ligero liyo mugaba no yotone nerensa okoruto omunu ora kure nga ui arati na kure anyora arati ngoyo gesona mambo yo tigato mwa masikani echereri abande bakomochongeri ntwa banchali tigatora ababo moi nja kuripoteri gatasendikia Ndize TV kurwe wodi ya bomorenda yegotokomia constituency ya Bonchari meye county ya Kisii eriterane Josephat Hamisi.